I am proud of you for always trying မင်းအမြဲကြိုးစားနေတဲ့အတွက်ငါမင်းကိုဂုဏ်ယူတယ် I am proud of you မင်းအတွက်ငါဂုဏ်ယူတယ် for always trying အမြဲတမ်းကြိုးစားတဲ့အတွက် I am proud of you for always trying မင်းအမြဲကြိုးစားနေတဲ့အတွက်ငါမင်းကိုဂုဏ်ယူတယ်အဲ့လိုပြောချင် I am proud of you for always trying ကျွန်တော်နောက်ကနေလိုက်ဆိုလို့ရတယ် I am proud of you for always trying I am proud of you for always trying I can see that you are doing your best every day just to hold on to something that keeps you going. မင်းကနေ့တိုင်းဆက်ရှင်နိုင်ဖို့တစ်ခုခုကင်ထားပြီးအကောင်းဆုံးကြိုးစားနေတယ်ဆိုတာကိုငါမြင်တယ် I can see ငါမြင်တယ်ငါသိတယ် that you are doing your best every day. မင်းနေ့တိုင်းအကောင်းဆုံးလုပ်နေတာကိုjust to hold on to something that keeps you going အဲ့ဒီတစ်ခုခုကိုမင်းဆက်လက်ပြီးတော့ hold on ဆိုတာကရှေ့ဆက်ပြီးတော့ကြိုးစားနေရပါတော့ that keeps you going အဲ့ဒီတစ်ခုခုကမင်းကိုရှေ့ကိုပို့နေတဲ့အရာဟိုပေါ့ညာလက်မလွတ်ကြမ်းမဲ့နဲ့ hold on လုပ်ထားတာကိုအမြင်လဲပေါ့ဒီခေါက်ကျွန်တော်နောက်ကနေလိုက်ဆိုလို့ရပါတယ်မမီလို့ရှိရင်အတန်ကိုပေါ့နော်ဗီဒီယိုကိုခဏ pause ပြီးတော့လိုက်ဆိုလို့ရပါတယ် copy shadowing လုပ်ခြင်းအဖြစ်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ speaking practice လေးတွေကကောင်းလာမှာပေါ့ I can see that you are doing your best every day just to hold on to something that keeps you going. I can see that you are doing your best every day just to hold on to something that keeps you going. It must have been really painful and hard for you. ဒါမင်းအတွက်အယမ်းနာကျင်ပြီးခက်ခဲနေခဲ့မယ် It must have been really painful. ဒါအယမ်းနာကျင်မယ်ပေါ့ and hard for you ပြီးတော့ခက်ခဲနေမယ်ပေါ့ for you ဆိုတာမင်းအတွက်ပေါ့နော် It must have been really painful and hard for you. ဒါမင်းအတွက်အယမ်းနာကျင်ပြီးခက်ခဲနေခဲ့မယ် Okay ကျွန်တော်နောက်နေလိုက်ဆိုရအောင် It must have been really painful and hard for you. It must have been really painful and hard for you. It must have been so heartbreaking to see yourself losing hope, but still forcing yourself not to give up. ကိုယ်တိုင်မျှော်လင့်ချက်တွေပျောက်ကွယ်သွားနေတယ်ဆိုတာကိုမြင်နေရပေမဲ့လက်မလွတ်ပဲဆက်ကြိုးစားနေတာဟာအယမ်းစိတ်ထိခိုက်စရာပါပဲ It must have been so heartbreaking ဆိုတာကအယမ်းခံစားနေအယမ်းစိတ်ထိခိုက်နေတာပေါ့နော် To see yourself မင်းကိုမြင်တာပေါ့ Losing hope မျှော်လင့်ချက်တွေ Losing ကုန်ဆုံးတာဆုံးရှုံးလိုက်ရတာ But
ဒါပေမဲ့ still forcing yourself မင်းကိုမင်းတွန်းအားရပြီးတယ် not to give up အရှုံးမပေးဖို့မင်းကိုမင်း force လုပ်တယ်အားပေးတယ်မင်းကိုမင်းပေါ့နော်မျောလင်းချက်တွေကုံဆုံးနေရင်တော့မှမင်းကိုမင်းအရှုံးမပေးပဲဆက်လက်ပြီးတော့ကြိုးစားနေတဲ့ဟာကိုမြင်နေရတာအရန်စိတ်ထိခိုက်စရာကောင်းပါတယ်ပေါ့ It must have been so heartbreaking to see yourself losing hope but still forcing yourself not to give up ဒီတစ်ခါကျွန်တော်နောက်ကနေ copy လိုက်လုပ်လို့ရတယ် It must have been so heartbreaking to see yourself losing hope but still forcing yourself not to give up. It must have been so heartbreaking to see yourself losing hope but still forcing yourself not to give up. I know you are tired. မင်းပင်ပန်းနေပြီဆိုတာကိုငါသိတယ် I know ငါသိတယ် You are tired. မင်းပင်ပန်းနေပြီဆိုတာ I know you are tired. Now you can repeat after me. I know you are tired. I know you are tired. And sometimes you just want to turn your back on everything. တခါတရံမင်းအရာအလုံးကိုလက်ထွက်ချင်နေတယ် And sometimes ပြီးတော့တခါတရံ You just want to turn your back မင်းကနောက်ပြန်လှည့်ချင်တယ် On everything အရာအလုံးကိုလက်ထွက်ချင်နေတယ်ပေါ့ Now you can repeat after me ခုကချစ်ပိတ်တကကျွန်တော်နောက်ကနေလိုက်ဆိုပြရတယ် And sometimes you just want to turn your back on everything And sometimes you just want to turn your back on everything But there you are still trying to survive every day, no matter how miserable it is to live. ဒါပေမဲ့ဘဝမှာဘလောက်ပင်ခက်ခဲနေရင်တော့မင်းကနေ့တိုင်းဆက်ပြီးအသက်ရှင်ဖို့ကြိုးစားနေတယ် But ဒါပေမဲ့There you are still trying to survive every day. အဲ့ဒီမှာမင်းကနေ့တိုင်းအသက်ရှင်ဖို့ကြိုးစားနေတော့မယ် No matter how miserable it is to live. အသက်ရှင်ဖို့ဘယ်လောက်တောင်ခက်ခဲနေရင်တောင်မှ No matter တောင်မှ You are still trying to survive every day. မင်းကနေ့တိုင်းဆက်ပြီးအသက်ရှင်ဖို့ And now you can repeat after me အခုချစ်ပရိသတ်ကကျွန်တော်နောက်ကနေလိုက်ဆိုလို့ရတယ် But there you are still trying to survive every day no matter how miserable it is to live But there you are still trying to survive every day, no matter how miserable it is to live.
I want you to know that no matter where this life takes you, ဘဝကမင်းကိုဘယ်နေရာကိုယူသွားပါစေဆိုတာကိုမင်းသိစေချင်တယ် I want you to know that no matter where this life takes you. Now you can copy me. အခုချစ်ပရိသတ်ကကျွန်တော်နောက်ကနေလိုက်ဆိုလို့ရတယ် I want you to know that no matter where this life takes you. I want you to know that no matter where this life takes you. I hope you will still live as if it's still worthy to live your life. မင်းဘဝကိုတန်ဖိုးရှိနေစေလို့ခံစားပြီးဆက်ရှင်နိုင်မယ်လို့ငါမျှော်လင့်တယ် I hope ဆိုတာကငါမျှော်လင့်တယ် You will still live ဆက်မင်းကဆက်ပြီးတော့ရှင်တန်နေမယ် as ကဲ့သို့ဘလို့ပေါ့နော် If it's still worthy to live your life. It's still worthy ဆိုတာကတန်ဖိုးရှိနေစေဘယ်လိုတန်ဖိုးရှိနေစေလဲဆိုလို့ရှိရင် to live your life မင်းရဲ့ဘဝကိုတန်ဖိုးရှိရှိဆက်ပြီးတော့အသက်ရှင်မယ်ဆိုတာကိုငါမျှော်လင့်တယ် I hope you will still live as if it's still worthy to live your life. Now you can copy me. ချစ်ပရိသတ်တို့ကျွန်တော်နောက်ကနေလိုက်ဆိုလို့ရတယ် I hope you still live as if it's still worthy to live your life. I hope you will still live as if it's still worthy to live your life. I hope that you will see your worth soon. မင်းကမင်းရဲ့တန်ဖိုးကိုမကြာခင်မြင်နိုင်မယ်လို့ငါမျှော်လင့်တယ် I hope ဆိုတာကငါမျှော်လင့်တယ် That ဆိုတာအဲ့ဒီဟာ You will see your worth soon. You will see ဆိုတာကမင်းမြင်လိမ့်မယ် Your worth မင်းရဲ့တန်ဖိုး soon ဆိုတာမကြာခင် I hope that you will see your worth soon. Now you can copy me. ချစ်ပရိသတ်နောက်ကနေလိုက်ဆိုလို့ရတယ် I hope that you will see your worth soon. I hope that you will see your worth soon. I want to remind you that you should always try to keep going. မင်းဟာအမြဲတမ်းဆက်ပြီးကြိုးစားတဲ့တယ်ဆိုတာကိုမှတ်မိစေချင်တယ် I want to remind you ငါမင်းကိုတတိပေးစေချင်တယ်ငါမင်းကိုမှတ်မိစေချင်တယ် that you should always မင်းအမြဲတမ်း should ဆိုတာလုပ်တဲ့တယ် try ကြိုးစားတဲ့တယ် to keep going ရှေ့ဆက်ပြီးတော့ကြိုးစားတဲ့တယ်လို့မင်းကိုသိစေချင်တယ် I want to remind you that you should always try to keep going. Now you can copy me. You can repeat after me. ချစ်ပရိသတ်ကကျွန်တော်နောက်အနေလိုက်ဆိုရတယ် I want to remind you that you should always try to keep going. I want to remind you that you should always try to keep going.
even on the days that you feel like you are trapped in the darkness အမောင်ထဲမှာပိတ်မိတယ်လို့ခံစားရတဲ့နေ့တွေမှာတော့ even on the days that you feel like you are trapped in the darkness even ဆိုရင်ဆိုတာကကြောင်မှပါနော် on the days ဘယ်နေ့တွေတောင်မှလဲဆိုတော့ that you feel like မင်းခံစားရတယ် that you are trapped မင်းကြောင်ပိတ်မိနေတယ် in the darkness အမောင်ထဲမှာပိတ်မိတယ်လို့ခံစားနေရင်တော့မှမင်းဆက်လက်ပြီးတော့ကြိုးစားတင်တယ်ဆိုတာကိုပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ် Now you can repeat after me even on the days that you feel like you are trapped in the darkness even on the days that you feel like you are trapped in the darkness even if you are not okay right now အခုချိန်မှာမင်းအဆင်မပြေသေးရင်တောင်မှ even if in တောင်မှ you are not okay right now you are not okay မင်းအဆင်မပြေသေးရင် right now ဆိုအခုချိန်မှာ even if you are not okay right now အခုချိန်မှာမင်းအဆင်မပြေသေးရင်တောင်မှ So now you can repeat after me even if you are not okay right now even if you are not okay right now I hope that soon enough the world will be more gentle with you မကြာခင်ဒီလောကကမင်းအပေါ်နူးညံ့လာမယ်လို့ငါမျှော်လင့်တယ် I hope ငါမျှော်လင့်တယ် that soon enough မကြာခင် the world ကမ္ဘာဒီလောကကြီး will be more gentle နူးညံ့လာလိမ့်မယ် with you မင်းအပေါ်မှာ I hope that soon enough the world will be more gentle with you Now you can repeat after me I hope that soon enough the world will be more gentle with you I hope that soon enough the world will be more gentle with you and I sincerely hope that soon enough you will be able to be okay again မကြာခင်မင်းပြန်လည်ကောင်းမွန်လာနိုင်မယ်လို့ငါတကယ်မျှော်လင့်တယ် I sincerely ဆိုတာကငါတကယ်ကို hope မျှော်လင့်တယ် that soon enough မကြာခင် you will be able to be okay again မင်းပြန်လည်ကောင်းမွန်လာနိုင်မယ်လို့ငါတကယ်ကိုမျှော်လင့်တယ် Now you can repeat after me and I sincerely hope that soon enough you will be able to be okay again and I sincerely hope that soon enough you will be able to be okay again because your chest will no longer feel so heavy မင်းရင်ထဲကလေးလံမှုတွေမရှိတော့ဘူးဆိုတာကြောင့်ပါခုနစကားရဲ့အဆက်ပေါ့နော် because your chest will no longer feel so heavy because ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ your chest မင်းရဲ့ရင်ထဲပေါ့နော် will no longer
မရှိတော့ဘူး feel မခံစားရတော့ဘူး so heavy လေးလံမှုမခံစားရတော့ဘူးဆိုတာကို I sincerely hope that soon enough your life will be able to be okay again မင်းရဲ့ရင်ထဲမှာလေးလံမှုမရှိတော့ဘူးဆိုတာကြောင့်ပါအဲ့ဒါအတွက်ငါဟာတကယ်ကိုမျှော်လင့်နေမင်းရဲ့ဘဝကပြန်လဲကောင်းမွန်လာလိမ့်မယ်လို့ငါမျှော်လင့်တယ် Now you can repeat after me because your chest will no longer feel so heavy because your chest will no longer feel so heavyကျေးဇူးတင်ပါတယ်အခုတင်ဆက်တဲ့ဗီဒီယိုပုံစံကပေါ့နော်ဒီလိုပေါ့ပပနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ခံစားချက်ကိုအားနည်းနေတဲ့အခါကိုယ်မှာအဖော်မရှိတဲ့အခါပေါ့နော်ဒီလိုခံစားနေတဲ့အခါမှာအင်္ဂလိပ်စကားကိုသင်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဗီဒီယိုကို subscribe and like လုပ်ထားပေးပါပြီးလို့ရှိရင်နောက်ဗီဒီယိုအသစ်တွေမှာဘယ်လိုပုံစံနဲ့သင်စေချင်လဲဆိုတာကို comment ပေါ်မှာလည်းရေးထားလို့ရပါတယ်အကြံပေးလို့ရပါတယ်ပေါ့နော်အခုချိန်ထိဒီနေရာအထိပေါ့နော်ကျွန်တော်ဗီဒီယိုကိုအားပေးတဲ့အတွက်တူးစီကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ချစ်ပရိသတ်တို့အတွက်နောက်ဗီဒီယိုမှာဒီထက်ကောင်းတဲ့ချစ်ပရိသတ်နဲ့ခံစားချက်နဲ့တိုက်ဆိုင်တဲ့စကားလုံးတွေကိုရှာဖွေပြီးတော့တင်ဆက်ပေးနိုင်ဖို့အတွက်ပေါ့နော် like and subscribe လုပ်ပြီးဖို့တောင်းဆိုပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you for your time and for your interesting in this video. I hope that I can upload more better video for the next videos, and I hope that you will still keep going, keep moving until you reach your goal, until your English is better, until your speaking is fluent. So see you in the next video. Bye bye.